No more hiding God's blessings. See, my people, wonder shall never end. Davido first baby mama, Sophia Momodu, don do another one again. Na she dey trend since morning o, on this internet. Go everywhere, IG is on fire like this. And this very video wey una dey see for this background so, na e dey cause problem. So this one na apartment wey Sophia post, Sophia Momodu call like no more hiding God's blessings, because she come put the caption o, na so she take put am out there. Na from there the owner of the house come come outside o, come dey like, eh? So this house, dem just sell am for somebody, and the person wey dem sell am for no be Sophia, na another person, you get. So people come dey like, abi the person or na Sophia boyfriend, the Sophia man, na him come sell give to Sophia, or na him buy am for this people hand, I no get. All of us come confuse. Na him people come dey like, fake life no be your mate. Why you wan dey live life, expensive life wey you know say you no go fit afford? Imagine house wey no be your own, you bring am out say na your own. People no come dey understand wetin dey go on here right here. I think inside last week, na this very Sophia also dey trend dey go. She, because of say her fan page send message to Chioma fan, you know, understand the whole thing. So right now, na she also dey trend. So me, I wonder. I come dey ask myself, what is going on here? Is it by force? See, no impress anybody o. Some people actually dey say for the comment section say she wan dey be like, you wan dey behave like Davido and Chioma. She wan dey behave like say she dey okay, she still get her money by herself. Of course, she fit still get her money o, but living this kind life, house wey no be your own, you come say na your own, na that one na no good for inside. Get? So me, I no just buy this idea at all. No impress anybody. At the end of the day, na your life. You get? Stuff as wetin be her name? Chioma and Davido, those one, dem don already get their money, because even the gbasgbo wey dem just receive last week here, she even talk am say Chioma no get anything, say e always dey look every time na Davido dey give am. She now, she get her own money, which is Sophia dey talk. So right now, what is going on now? Wetin come happen to your money when e be say house wey no be your own, na you come claim say na your own? My people, this one shock o. The thing, as she post am, this thing never reach 3 hours. Na so the owner of the house fall out. Come dey like, what is going on? This house wey una just sell for me, wey dem never do am finish. So wetin dey happen here? Why is it that another person don go put am for internet? Na then dem come like, ah ah, who be that? Na dem come go check o. Dem see say na Sophia. All of us come dey wonder wetin make Sophia do something like this. Or dem just dey like dey pull our legs. Me, I don't know, because I don't really know what is going on. See, living fake life, fake life is expensive o. You see people wey dey live am, dem no be, see me, I dey twale for them. You know why? Because me myself, I cannot. I can't even afford it. Just dey live life wey no be my own. Come dey feel say na me get the thing wey I know fully well say I no get, no be me get am. I can't o. I'm sorry, because at the end of the day, na my life. Nobody really cares. As you dey live that fake life, just dey live that large, big life, dem go call like, oh, this person is big, is do, is that. At the end of the day, if you still fall jakata like this, dem go still drop you for there, for where you belong. So why please anybody, or why just like, oh, I want to do wetin this person do, wey you know say you cannot? Be you, just do your thing, do wetin go make you just happy. Do that thing wey you know say that money wey you get, wetin you go fit afford for you, get it. You go know say na your money, no be another person property. You go come dey claim say na your own property. E no nice. E no really make sense, eh? Not as big as you so, Sophia Momodu, wey everybody know for this internet space. You come dey want dey fool yourself because of say you wan go live life wey no be your own. I no understand. So my people, This one na update wey dey trend o. I decided to bring am to una notice, make una drop una opinion for this comment section. What do you guys think? Anyway, let me know. See you all guys in our next update. Please, as you dey watch, follow this page and subscribe to this YouTube channel as you dey watch. Please give the video a thumbs up. God bless you. See you all guys in our next update. Bye.